Filano lam sugul sini kokborok technical tai entertainment channel. Tini norok ni bagi angkai no hai katal ke kotmati pheuka. Kothamangka khorksa buku bini langmo bini laibo dekto man mani hekba biriman man mani kothama. Hobokok suno share klekna arkaba phadi norok no bino langmani biriman man mani dekto man mani kothama no norok nang share klekna nai. Norok pulani simi pai thakjora khalogoi khnai tongbi. Buku hingke kelas 12 pori tongo bo hingke Agartalan tong pori uta hingke tongma hingke hostel tong uta hingke bini ma babo songka hingke buku ni joto kami tong bayu hingke borong ni hostel gana no khorokse sala bo hingke engineering college pori tong sala bo belai nai thok te bong ni Agartalan nije ni nok hingke buku soni hostel gana sala soni nok hingke ba salbum brom no nuguta hingke osla bo buku no nugui tong uta Gak apa buku kita pula to hasilana amna hamza gya. Pihak selana pula buku nunugui propose kayuta. Gak bini friend orang yang tu asla sahar kata. Gak na buku wansuka. Selabo kaham engineering college pori tongo. Tapi family buku kaham selabo songdari. Tapi bang ni agar telabo nok. Gak bebek kishudik dia nasi gino buku bo goshuirika. Gak borok mabu malai lekha. Hingke abukung kasih zorari meya, tang hingke boto hostel tongle, time to time rok, malai meya ta, hingke tabu wajib zorana woi abukung hostel abe malai ta. Hingke boro korone asing na hamzak lai tong layo, kabe ka mili lai no. Hingke habone ya gulo kono, boro ni hamzak ma haite na, prai bishangkha. Hingke atom sotla, bini friend rok, boro kambia be malai kata, drugs sanai rok bai. Kena asla drugs sanai rok bai kobul kha tebo nijibo drugs sakha hingke piaba bini hamzama boro yo buku sawi mai kho hingke sla onek sense ngi thangkha atom kamai rok thangu buku bai kono khuspata kreita sapta kaisarok saltam salbri rok omhai kamai thangu bobai kono khus khobor na gya hingke haifano buku wansuk jaigata biji rok na hanai Hingke omah hewan sukses atau bini imang fana sewan sukses atau je bod drugs rok sawan hanai ba drugs rok nawan hanai ga atau matang kamai thangga hingke khuspata kere phone rok switch off ga buku ko ansuk biji rok na omti rok hanai bo wan sukui tongota hingke aboni ya kulo khana buku no gabang ma bini friend rok tada kiti shao nang saime da nina hamza masala drugs namarok gabang ma borok hamyarok bai kubului tongkha bujok dinina hamza masala no nei bini friend rok Buku no sagata, engkau kena keno, buku obak nang zaka, engke bologi no wana zagai bina hamza masalano ringi malai bosengka, nengku beja drugs na sadi, kubu ke sadi ni bo bina hamza masalano sengka, engke bina hamza masala bono zoli jagi ulta saka, neng boro se proman punuk di, bui kebang mas hananyo, jine hamzak mano sekang na bagai, sengno korone hamzak lamano gui, oban bagai bui kebang mas sekang na bagai saitogo, neng okokron puito sasadi ni saka, gena buku bina hamzak masala ni kokno puito sawi, nilar katong kata puito sawi, tangi ke proman bonu jakung keba, gena adina borok malai faipe kau buku bini hostelo. Hingke aboni yak lokno salsa buku tuition thana hanai riksa kai thangmani hingke thangka hingkeno lama gana batom sanogui rikha kaise goli lama buskangota bini hamza masalani bike berajak kena batom se riksa no bathagri oi ba riksa no rir horka ngan bo wansuka oborok ortam khlai naigena na sabu bai nenya bo ain goli bising habi thangata nge thangka hingkeno kaise nok dugla berajak Kerana anogo thangi doga thok togi kya kena doga khulogi rika abase bishingo bina hamza masala bina hamye friend bai drugs na lai tongmani nogui kya bina hamza masala no drugs na oi tongmani nogui abuku mana atom se wana zakha mana bo lengish thana na kya ma hai bo mokol bai thang nukha hangkaba ngana bo bina hamza masala no mongsa hingyawi bono bina hostelo thang pai kya kipili ba salobo tuition bo thanglia Engkau salai simi kena buku belai na cinta uklainya, tamu kebono borok kaham kainai. Gebo, okok no tu bini friend gue kebang mana share kaya. Fia bin friend ok sawo, omah selarong no kibe di yakre di, ini bobishot nostong nai, drugs nai selarong bin nukung kawui, ini bobishot ham yangai tanai, rokoni kebang ma friend ok bono mahakir buzogota.
Gana buku bo wansugo kage na gebo kage manliya sika hamjang mangai thangkha mane bo ochlano bini hamjang masalano kubuni bari be bo nugisi mangalak na sika hamjang mangai thangkha ge bo wansuka ang jeska bana ane hamjang ma salano ang kaham khlai ti sana hini bo wansugui tam khlai kya bo hostel ne angkhorei bo nogbara nakha bini hamjang masalano bo buzogui kaham khlai ti sana bagai angke oboni yakolokhana obukuk bini bara otugui osalano bini hamjang masalano bujoka nang drugs soktana siri borok hamung siri rokhoni kabang kuk nang bujoka phia bini hamjang masala kisapan bujina naya angke faitago osalani buambu habo saiman ka bini basajala drugs na honai te obo saiman ka o bini basajala ni hamjama bari tong honai angke no osalani buma bini hamjama bari shabo honai khos khlaite obukungni bara o sokpaika bara nogo angkeno osalani buma obukung saka nang jeska pano bono kaham ke mati sanai bujokti omahero khonai kabang mano saka nono chung hamjak sanamnai nang jora jora sini nogroko faidi nei osalani buma obukung saka angkeno obuku waisho o bini hamjang masala nogo thangka ke bini hamjang masala thujak malayo drugs nawi sila sajakta gbo thangmarok saimiya ingke hambuku thangpai laisuno tongota bujongna bagai chesta khayo ta kaham khlai tisanani bagai ngka paithago ngke hambuku bini friend ong share khayo ge bin friend ko sao nanga mai chalaro kerengi tam khainai ni bobishot nosto nai ning bono kubu no khibirdi omtiro khone bini friend ok saota ngke no buku bini hamjang masalano kabang kuno bujoka nangom hai tomung sitra drugs o yakar siri nei bo bini hamjang masalano zur kebo khulumya mungsa ke bo bini hamjang masalano bujoka ke bini hamjang masala bini kokna ya tebu subariu ga paitheo ke buku soisugli angai boku bino pogui thangsinai nei bini hamjang masalano pogui bini agortolani nogbara rok yakare bo kameo thangtong ke siring ke te contact na raglia angke kogdin khankeno bina hamjang masala makhano nuglia bina hamjang breni afroke kobor sawi rutu khabina hamjang ma brino rutugoi paithago bini kameo pojonto thangka bina hamjang masala ta afroke bo o bukuk no bo request khaika angtai drugs ngalia angka hamung sinai omtiro khni kabang ma bo request khaika angke haboni yak lokhano poksinai ni pogin thako bukuk to haifono beri borok ba bakhanaro te hamjagi utongo ingke bini kokna khanawi khairok jagai bo haina hai bo bai kereng phiuka gabani yak lokhana ochalabo belai borok kaham tongmani student kaham tongmani omahai hamya borok bai kubuli mo haingo bini engineering bo complete khaikya obukuk bo bini college ro complete khaikya khai borok chakiri ro rutuk laikya one bobishot ni bagi wansukata kaijikna ni bagi angke chakiri rutukte obukuk chakiri mane rekha sorkari chakiri angke yang salake to sorkari chakiri maikho hano part time job rok khai tongota angke obukuk ke to sorkari chakiri mankha angke yang salani buma bu phabai breni buma phasong salaka jetu hamjaglai si tong ke ba kairi laisiwan nei kairi laikhe borok no kaijek mani bisa angke no boni srai bo khoroksa asai kya borok kaham ke no tong laikha hamjamuni bisingtei angke abuni prai bisa keno asala bing no khokhogoi obukung no khokhogoi haino hai agin hai tomong hamya drugs na ukha phia bukuk saimia gotrutro bukuk saiman kata ko basa chingke ba truk saiman ka ba ke hande agin hai bihik no care khaya obukung no care khaya ta ge hik saine halok haike tongya alada rok thu saisung omhai ngai tongkha ingke salsake obukuk adina shandeta bina office kurei ke nogrok sap sutra khlainya poriskar khlainya nei nogrok bukhraikya ke bukhraikya keno o bini basaini osalani bisnan tola drugs manka tablet manka ta sirin songman khata ngono bukuk wana jaukha haino hai tomo ham yabai kubul phiu kane bini bokhrogo chinta phayu kata angkana bukuk bini basaino bujoka ka hamung sidi yakar sidi walai bonakya nokho belai no walai suglai omahai tofano yakari maya agin se tebu subari ukobor hai tabung ke
obukhung ni bwskang se drugs hunai tongo amhaita bihik bwsa ni bagui maya nanglia care khlailia bihik bwsa masai de tong oborok nailia oma haingai tong hata hingke nogrogo manero khogui phalo drugs nanani bagui oto chakri bo khailia bina part time job khaima phano hingke buabo phabo rang relia hingke oma hai kobor hai manero khogo bihini rang chen khogui phali drugs na oma haingai tong hata bwsa lum khangke bwsa ni bagui bithi kolsa nana suno manliya bwsani thani kun phane help manliya to buku aw ho buku ni koth mana kana oi belai kana kha khamo khayobu o buku belai kana site of kha bini besaino kaham kiti sanana bagai teo takhugo belai kana borok kaham student kaham to mane khoroks engineer tini drugs by kuboloi borok hamya friend of kuboloi tini bini life hamya ngai thangka belai kana bini family bo kaham bini ma babu chakri khai dong agartala nok nukhung bwsukse tongthok family tongthok nukhungke tongnani tini drugs be kubuloi friend hamyaro be kubuloi tini bini life hamya ngai thanga aw paithago jotona hambai khalogoi chawi nai tongani bagai ani joto viewers rokno norok tomungno kotha mana rogoi mungsasuk sanamu sungangke please comment box thangai typing khaidi aw tekeisa tomno norok ani channel no kaham nangsa kangke please like subscribe dai share khlaini tapurge